USA-p nunanut allanut ministeria Michael Pompeo nunatsinnut sapaatip akunnera qaangiuppat tikittussanngorpoq. Tamaani Naalakkersuisut siulittaasuat, nunanut allanut naalakkersuisoq danskillu nunanut allanut ministeriat ataatsimeeqatigissavai. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, pisarnitsitut assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. USA-p nunanut allanut ministeria Michael Pompeo sisamanngorpat tulliani nunatsinnukalerpoq. Tamanna USA-p nunanut allanut ministereqarfiata nittartakkamini ippassaq unnukkut paasissutissiissutigaa. Suulli oqaluuserineqassanersut itinerusumik suli oqaatigiumaneqanngilaq. It was a failure at the most senior levels of our government. Michael Pompeo tassa USA-p nunanut allanut ministeria Nuummukaruni Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger, kiisalu danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Anders Samuelsen naapissavai. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia naapertorlugu taakku pingasuullutik Issittumut tunngatillugu pingaarnersiuinissaq Kalaallit Nunaannilu suliaqarfiup annertusarnissaanut periarfissat oqaloqatigiissutigissavaat. Oqaluuserisassalli itinerusumik sumorpiaq tunnganersut paaserusullugit attavigisaraluarpagut. Tamarmilli apersorneqarusunngikkallarput. Danskillu nunanut allanut ministereqarfiup tusagassiuutitigut nalunaarutigaat nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisutta danskillu nunanut allanut tunngasunut ministeriata Michael Pompeop tikeraarnissaa qilanaarigaat. Suleqatigilluarnissarlu kissaatigigaat. Tikeraarlu Nuummeereeruni Kangerlussualiassaaq, tassani New York Air National Guardimeersut naapissallugit. Taakkulu tassaapput nunani tamalaani Issittumi ilisimatusarnermut pingaarutilimmik inissisimasut. USA-mi nunanut allanut ministerimik sisamassaanik nunatsinnut tikeraartoqassaaq. Siullermik Colin Powell, Hillary Clinton aamma John Kerry tikeraarnikuupput. Maannalu tassa Michael Pompeo aamma Mike Pompeomik taaneqartartoq tikittussanngorpoq. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanut iluarsartuutariaqavissunut aningaasaliinissaq ineqarnermut naalakkersuisup tunuarsimaarfigaa. Kommunillu tigusinissaat innersuussutigalugu. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanit 6000-iusunit 217-it najugaqarfigissallugit pitsaasutut pitsanngorsarsinnaasutulluunniit Namminersorlutik Oqartussat namminneq nalunaarusiaani 2016-imi allaaserineqarpoq. Sinnerisa iluarsartuunissaanut ukiumut 90 millioner koruunit Inatsisartut ukiut tamaasa illuartittarpaat. Aningaasallu taakkuinnaat atoraanni iluarsaasassat tamarmik ukiut 16-it qaangiuppata aatsaat iluarsisimassasut naalakkersuisoq oqarpoq. Taamaammat iluarsaaniarnermik suliaq sooq taama arriitsiginersoq ineqarnermut naalakkersuisoq aperaarput, taannalu ima akivoq. Kommunit pinngitsoornatik tigusinissaat 2018-imiinnikuuvoq januaari, 19-imiinnikuuvoq aamma massakkut 20-miippoq. Kisianni arsaq kommuniniikkami ajoraluartumik. Tassalu Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa kommuninit pigineqalernissaat taassuma utaqqivaa. Namminersorlutik Oqartussat kommunillu 2016-imi isumaqatigiipput pisortat inissiaataat tamakkerlutik kommuniniilissasut. Isumaqatigiissulli suli piviusunngunngilaq. Kisianni Namminersorlutik Oqartussat inissiaataat kommuninut tunniutsinnagit kommunit ineqarnermut pilersaarusiamik nalunaarusiornissaat Naalakkersuisut piumasaqaatigaat. Kisianni Kommuneqarfik Sermersooq aamma Kommune Qeqertalik Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanik tigusinissamut piareeqqapput. Vi var klar fra dag et af, kan man vel sige, fra da vi startede diskussionen. Taamani eqqartuineq aallartimmalli piareersimalluta oqarsinnaavagut. Kommuni nutaanerpaaq, tassa Kommune Qeqertalik aamma piareeqqajaavoq. Tassa piareersarpugut, aamma piareeqqasutut oqaasiineqarsinnaavoq. Aamma Qeqqata Kommuniata inissianik tigusinissamut isumaqatigiissut aalajangiusimavaa. Avannaata Kommunianili taama piareeqqatiginngillat. Inissiat qanoq aserfallatsigisimanerat iluarsaanissaanullu qanoq aningaasartuarnartigissanersoq paaseqqaarusuppaat. Uagut inuit tigusissagutta aamma pinngitsoorani aningaasanik malitseqartariaqarpoq tigusinitsinni iluarsaasseqqinnissamut atugassatsinni. Oquk peqqissutsimut sunniuteqarsinnaavoq nunatsinni nakorsaanerup ajornartorsiut ingasaaneqarsoraa. Tamatumalu saniatigut inuit oquttumik najugaqartut napparsimanerannut allanik nassuiaatissaqarsinnaanerarpaa. Nunatsinni inissiarpassuit oqoqarput. Qanorli ajornartorsiutaatiginerat oqallisigineqarsinnaasoq nunatta nakorsaanera isumaqarpoq. Dårlige boliger er stadigvæk et reelt problem i Grønland. Nunatsinni inissiat aserfallassimasut ajornartorsiutaapput, taakkuami ilaatigut peqqiilliortitsisarput. Kisianni oquk nunatsinni peqqiilliutaasartut annerpaartaasa ilaannut inissikkusunngilara. Isugutak oqullu nappaatinut ajornerulersitsisinnaasooq peqqinnissaq pillugu aqutsisoqarfiup 2019-imi misissuinerata inerniliuppaa. Taamaammat oquk nappaatinik pilersitsisarnersoq uppernarsineqanngilaq. Nappaatinulli ajornerulersitsisinnaavoq. Det er et budskab, vi sådan set er meget kede af. Oquup nappaateqalersitsisartutut oqariartuutigineqartarnera ajuusaarutigaarput, tamanna uppernarsarneqarnikuunngimmat. Inuilli nappaateqareersut oqummik sunnerneqaraangamik ilaatigut peqqiinnerulertarput. Taamaattorli inuit inissiani oquttuni najugaqartut taama ajornartorsiuteqartarnerat nunatta nakorsaanerata isumaqatigilluinnarpaa. Kisianni Så får man et navn på synderen. Peqqinnissamili ajornartorsiutaasut assigiinngitsorpassuupput, patsisaasorlu taaneqartarpoq. Imaassinnaavorli kukkusumik pisuutitsisoqartoq, peqqinnissamullu ajornartorsiuteqartitsisut allat soorlu pujortartarneq allallu ingerlatiinnaraanni oquttumiikkunnaaraluarluni peqqissutsikkut ajornartorsiutigisaat aaqqiivigineqarneq ajorput. Nunatsinni inissiat qanoq amerlatigisut oqoqarnersut ataatsimoortumik nalunaarsugaatigineqanngilaq. Namminersorlutillu Oqartussat oquttunik suliaqarnissamut 20 million koruuninik ukioq mannami immikkoortitsipput. Inatsisartut ataatsimiittarfianni nalinginnaanngitsumik siullerpaamillu ippassaq pisoqarpoq. Partiimi siuttui imminnut apeqqarissaarput. Siunertaavoq naalakkersuisutuunngitsoq kisianni partiit tamarmik siunnerfiinik oqariartorfiussasoq Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt oqarpoq. Oqallinneq iluatsittutut nalerneqassappat Inatsisartut ataatsimiinnerisa nalaani upernaakkut ukiakkullu ingerlanneqartassasoq Inatsisartut siulittaasuat aamma oqarpoq. Qulequtarineqartussat Siumut aalajangerigaassanngitsut ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Periuseq danskit partiivinit Folketingimi atorneqarpoq taannalu isumassarsitsitsisimasoq Vivian Motzfeldtip oqaatigaa. Nuup Kangerluani umiatsiaaraq tissukartoq ippassaq nassaarineqarmat annaasiniarluni ujaassoqarpoq. Inuttai marluk maqaasineqartutut aamma nalunaarutigineqarsimasut sakkutooqarfiup nalunaarusiaani allassimavoq. Maqaasineqartut ataasinngormat angerlamut apuuttussatut ilimagineqarsimagaluarput sapaatilli kingorna tusarfigineqarsimanngillat. Sakkutuut nakkutilliissutaat Knud Rasmussen nassaarfiup eqqaanukartinneqarpoq, nakkutilliissutillu Hvid Bjørnip qulimiguulia aamma ujaasiartortinneqarpoq. Ujaasinermiit nalunaaquttap akunnera qaangiuttorlu tammaaneqartut ikumatitaat takuneqarpoq. Nassaarineqartut Nuummukaanneqarput, qiiasimaqaat perlassisimanatilli, sakkutooqarfik taama paasissutissiivoq. Umiarsuaatileqatigiiffik Royal Arctic Line sinneqartooruteqaqqilerpoq. Tamanna umiarsuaatileqatigiiffiup 2018-imut naatsorsuutaani atuarneqarsinnaavoq. Umiarsuaatileqatigiiffik Namminersorlutik Oqartussanik pigineqartoq 2018-imi 14 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Ukiulli siuliani tassa 2017-imi 6 million koruuninik amigartooruteqarluni. Royal Arctic Linep 2018-imut naatsorsuutai umiarsuaatileqatigiiffiup ataatsimeersuarnerani pingasunngornermi ualikkut akuerineqarput. 2018-imi angusat siulersuisuni siulittaasup Ulrik Bliedorfip naammaginartutut nalilerpai. Royal Arctic Linemilu qarasaasiakkut suleriaatsip iluarsineqarneratigut sinneqartooruteqaqqilernermut pissutaaqataanerpaasoq siulersuisuni siulittaasoq nassuiaavoq. Annertuumik ingerlatseqatigiiffik nutarterinikuuvoq qarasaasiaqarnikkut atortoqarnikkullu, annertuumik nutartereersimasoq. aallarterinerup kingunerivaa taamatut inerneqarnera massakkut. Tamannalu aamma saniatigut mujarsuarni nutaani sanatitsineq sunniuteqarnera tassunga qaavanut taamaattumik inernera ajorisassaanngilaq. Royal Arctic Line ukioq manna pitsaasumi ineriartortinneqaannassasoq siulersuisuni siulittaasup naatsorsuutigaa. Islandimiullu umiarsuaatileqatigiiffiata Eimskipip Royal Arctic Linemik suleqateqarnissaat Islandimi oqartussaasunit akuerineqarsimasoq tamannalu 2019-imi Royal Arctic Linemut pinngitsoorani sunniuteqartussaassasoq Ulrik Bliedorfik ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Anorersuorujussuup Indiap kangiata sineriaanut aqagu apuutinnginnerani innuttaasut 800.000-it qimagussuunneqarput. Anorersuorujussuaq faanimik atserneqarsimasoq nalunaaquttap akunneranut kilometerinik 200-nik sakkortussuseqassangatinneqarpoq. Qimagussuunneqartullu amerlanerpaat oreersameersuupput. Tamassuma nunataa pukkitsuuvoq, anorersuorujussuarlu sialummik nassataqartussaammat qarsutsineqarnissaa aarleqqutigineqarpoq. Inuit taama amerlatigisut anorersuorujussuartussaatillugu qimagussuunneqarnerat siullermeerluni pinngilaq, 2013-imimi anorersuorujussuarmat 1 million sinnerlugit qimagussuunneqarput. WikiLeaksimik aallarniisoq Julian Assange sapaatip akunnerini 50-ini parnaarussassanngorlugu Londonimi eqqartuussivimmit pineqaatissinneqarpoq. Assangep USA-mut Sverigimullu tunniunneqarnissani pinngitsoortikkusullugu Ecuadorip Londonimi aallartitaqarfianut ukiut arfineq-marluk matuma siorna qimaavoq. Tamanna Julian Assangep juni 2012-imi qularnaveeqqusiilluni parnaarussaajunnaarneranut atatillugu piumasaqaatinut unioqqutitsinerummat ullumi pineqaatissinneqarpoq. Assange Sverigemi arnanut marlunnut kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorsimasutut Tuluit Nunaanni 2010-mi unnerluutigineqarluni tigusarineqarpoq. Qularnaveeqqusiillunilu parnaarussaajunnaaqqanermini aallartitaqarfimmut qimaalluni. ราชโองการให้สถาปนา พลเอกหญิงสุธิดา Thailandip kunngia Maha Vajiralongkorn Suthitalu ippassaq katipput. Suthita stewardessiunnikuuvoq, katinnerminilu Suthita Vajiralongkorn Na Ayutthayamik taaguuteqalerpoq. Dronninginngortoq tusagassiorfinniit ukiuni pingasuni kingullerni malersukaarneqarsimaqaaq. Maannami katissimalersut aappariinnersut tusagassiorfiit paasiniarsuarsimavaat. Kunngi Maha Vajiralongkorn siornatigut pingasoriarluni katinnikuuvoq. Teknikkikkut ajutuulaarpugut, kisianni ingerlaqqippugut. Tassa filmitoqqat assersuutigalugu ima ittut. Kinguaariinni takuneqarsinnaanissaat qulakkeerneqarpoq. Nunatsinnimi immiussatoqqat filmiliatoqqallu digitalinngortinneqartussanngorput. Det Danske Filminstitutip nunatta allagaateqarfia aamma Arktisk Institut suleqatigalugu filminik digitalinngortiteriniarpoq. Filmit pineqartut tassaapput takornarianut ussassaarutit qaamarsaanermut tunngassuteqartut, piviusulersaarutit innuttaasullu nammineerlutik filmiliaat. 1930-kkunniit 1970-ikkut tungaanut nunatta namminersornerulernermut ingerlavigisaanut tunngassuteqarput. Immiussat ilarpassui nunatsinni inuussutissarsiornermut aamma tunngassuteqarlutik. Filmit Europamiunut nunarsuarmioqatigiinnullu soqutiginartuupput, minnerunngitsumik silapissusianut nunarsuarmilu naalakkersuinikkut ingerlatsinermut tunngatillugu, soorlu aamma taama suliniuteqartoqarneratigut Kalaallit Nunaata kulturikkut kingornussassami pissarsiarinissaanut pigisarilernissaanullu annertuumik periarfissiissasoq. Det Danske Filminstitutip katersugaasiviani pisortaq Thomas C. Christensen taama oqarpoq. Filminik immiussanillu nunatsinneersunik digitalinngortitsineq ukiaru aallartissaaq. Filmillu digitalinngortinnerisigut immiussat pitsaanerusumik Paarineqarsinnaalissallutik aammattaaq kalaallisut oqaasertalersorlugit nunatsinni taamaalilluni siammarterneqarsinnaanngussapput. Uagut aamma Qanoruumi aallakaatissimasagut nutaarsiassaatigullumi digitalinngortinneqarput. Taakkulu nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaavasi. Tamakkuupput ullumi saqqummiussinnaasagut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.